Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. Ups, ciemność, widzę ciemność, ciemność widzę. Dzisiaj porozmawiamy o filmie, który na pewno oglądaliście wiele razy. Ja też nie ograniczyłam się do jednego razu. I to jest oczywiście komedia Seks-misja Juliusza Machulskiego. Niemal w każdym komentarzu pod tym filmem, gdzie ja opowiadałam o swoich ulubionych polskich filmach, radziliście mnie obejrzeć Seks-misję. Zacznę od tego, że ta komedia ma prawie 40 lat, ale nigdy się nie starzeje. Na podstawie opinii, jakie słyszałam wśród Polaków o tym filmie, powiedziałabym, że ta komedia jest podobna, przypomina mi takie kultowe radzieckie komedie, filmy, które co roku kręcili w telewizji i które jeszcze się nie znudziły, na przykład Bryliantowa ruka, 12 stuliów, Kawkaska plennica. Pomimo tego, że Seks-misja jest komedią, a nawet uważaną za jedną z najlepszych polskich komedii, powiedziałabym, że to coś więcej niż komedia. Film porusza najważniejsze problemy społeczne, takie jak feminizm, stereotypy płciowe, krytyka totalitaryzmu, wiele przemyśleń na temat ludzkiej natury i wiele więcej. A wszystko to czyta się między wierszami przez całą komedię, choć komedia ogląda się bardzo łatwo, bez napięcia, ale potem pojawiają się ważne myśli, ale o nich opowiem trochę później. Na początku chcę podzielić się z Wami ciekawostkami na temat filmu, które mnie zaskoczyły i zrobiły największe wrażenie. W Związku Radzieckim film ten był pokazywany pod skromnym tytułem Nowe Amazonki i cenzura nie przypuściła całego filmu. W efekcie był o 25 minut krótszy. Dopiero po upadku komunizmu w rosyjskich kinach można było zobaczyć i Seks i misję. W roli głównego bohatera Maxa miał zagrać Jan Englert. Oczywiście aktor jest bardzo przystojnym mężczyzną, powiedziałabym nawet, że przypomina Jamesa Bonda, ale podzielam zdanie tych, którzy uważają, że Jerzy Sztur idealnie wpasował się w rolę. Na nakręcenie tego filmu było wydano 70 milionów złotych i wówczas było około 18,2 miliona dolarów. Mogę się mylić, ale według informacji, którą znalazłam w internecie, doszłam do wniosku, że ten film, ta komedia plasuje się na drugim miejscu po Quo Vadis ze względów kosztów kręcenia wszechczasów w Polsce. Jeśli się mylę, proszę napiszcie mnie w komentarzach. Kopalnia soli w Wieliczce była jednym z najciekawszych plenerów wykorzystanych w filmie. To tu nakręcono scenę, w której Max i Albert odkrywają podziemne miasto, pełne grzesznych uciech i jazzu. Kopalnia zyskała na współpracy z filmowcami nie tylko sławę, ale i trudne do zdobycia w tamtym czasie kable. Potrzebne były do oświetlenia groty, a po zakończeniu zdjęć oddano je dyrektorom Wieliczki w prezencie. Tytuł filmu Seks-misja to nie jedyna możliwa nazwa komedii. Na początku była Lamia, później Pierwiastek żeński, a jeszcze później Odyseja kosmiczna 2041. No i już po tym Seks-misja. A teraz kilka przemyśleń. Jeśli odłożymy na bok żarty i humor, to zobaczymy w filmie portret totalitaryzmu, bardzo podobny do tego, jaki opisał George Orwell. Nawet premiera filmu pokrywa się z tytułem książki 1984. Despota u władzy, nieustanna inwigilacja poczynań obywateli, zakłamywanie historii, Kopernik i Einstein byli kobietami. Życie według ścisłych zasad, ingerencja w życie osobiste, a nawet zdrowie. Kobiety miały obowiązek zażywać pigułki na zawołanie, aby sumieć libido. Oglądanie komedii tak mnie pochłonęło, że naprawdę zaczęłam się zastanawiać, jak byśmy żyli
w świecie bez mężczyzn. Bardzo dobrze tu pasuje zdanie z samego filmu, wypowiedziane przez najstarszą z kobiet, która na pewno wie, o czym mówię. Nie warto być kobietą, kiedy nie ma mężczyzn. Uwaga, bardzo doceniam te czasy, w których żyjemy, przynajmniej za to, że kobiety teraz mogą mieć wykształcenie i nie są uważane za własność ojców i swoich mężów, ale ja nie rozumiem ekscesów, które mnożą się we współczesnym społeczeństwie i zaburzają równowagę między relacjami płci. Wszystko w naturze nie zostało wymyślone przez przypadek i nie ma bezużytecznych gatunków płci ani stworzeń. Mężczyzna i kobieta to dwie połówki jednej całości, które oczywiście mogą i powinny móc żyć niezależnie od siebie, ale razem mogą znacznie więcej. Bardzo podobało mi się przemówienie Alberta podczas procesu, chociaż zabrzmiało trochę komicznie. Postawiliśmy was na piedestale, obdarowaliśmy was kwiatami, byliście naszą muzą i natchnieniem. Jak to możliwe, że doszło do tego, że mężczyźni nie są już potrzebni? Wielu współczesnym kobietom zapewne nie spodoba się to stwierdzenie i powiedzą I can buy myself flowers, ale moim skromnym zdaniem, omijając wszelkie skrajności, takie jak przemoc, patriarchat czy matriarchat i podobne, nasze obie opcje doskonale się uzupełniają. Eliminując jedną z opcji, połowa drugiej automatycznie zostaje wyeliminowana. Wzajemne przyciąganie płci jest także całkowicie naturalne, normalne, jak ten fakt, że dzieci powinny dorastać w pełnej, zamożnej rodzinie z matką i ojcem. Nawet nie było dla mnie zabawne, gdy w filmie dzieci, widząc Maxa i Alberta, zaatakowały ich, bo nie wiedzą, co to jest tata. Tak, kobiety potrafią samodzielnie wychowywać dzieci. Czasami są to sukcesy pomyślne, ale jednocześnie są też bardzo smutne. Nie chcę zagłębiać się w psychologię, ale teraz istnieją współczesne badania, które pokazują, że dorastanie dziewcząt w rodzinach bez ojców mogą prowadzić do problemów w zdrowiu psychicznym, powodować wczesne dojrzewanie i wpływać na rozwój emocjonalny, a nawet na wyniki w nauce. Oto była chwila nudy ze strony lekarza. O tym, że ta komedia bardzo podoba się publiczności, świadczy ten fakt, że niektóre jego frazy są często cytowane w mediach, w społeczeństwie. Oto te, które najbardziej mi się spodobały. Podobno kiedyś mężczyźni byli na porządku dziennym, nocnym także. Kopernik była kobietą. Na twoim miejscu nie śmiałoby się tyle. Robią ci się zmarszczki. Bocian, jak on żyje, to znaczy, że my też możemy. Kierunek wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja. A z tym cytatem były problemy cenzuralne. Oszałamiająca satyra na miarę czasów, gdy Polska znajdowała się pod kontrolą sowiecką. W ogóle nie potrafię nawet sobie wyobrazić, jak to było oglądać ten film w tamtych czasach, bo teraz świat jest już inny, wszystko działa inaczej. Pokolenie millennialsów już oglądało wielu filmów z science fiction i ich trudno czymkolwiek zaskoczyć. I myślę, że dla niektórych ten film może wydawać się nudny. Podejrzewam jednak, że w 1984 roku publiczność była pod wrażeniem nie tylko scenografii i kostiumów, ale także samej fabuły i pytań, które odważnie stawiają. Już nawet nie mówię o nagich kobietach, które w filmie są pokazywane często i licznie. Jednak nie wygląda to jakoś wulgarnie albo brudno, wręcz przeciwnie. Wszystko jest naturalnie. Powiedziałabym, że w filmie w ogóle nic nie ma takiego wulgarnego i że wszystko wygląda harmonijnie. Choć tytuł filmu może wprowadzić w błąd.
że to jest komedia nieprzyzwoita. A zakończenie filmu jest po prostu szykowne. Jak mówił reżyser, jeszcze w 1977 roku miał w głowie ostatnią scenę – zbliżenie wiadomego organu noworodka w płci męskiej. Oto moje przemyślenie po obejrzeniu tej komedii. Piszcie swoje w komentarzach. I być może na moim kanale są widzowie, którzy widzieli premierę tej komedii w 1984 roku, więc podzielcie się swoimi wrażeniami, jak to było wtedy. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i nie przegapić nowych odcinków. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał i chcecie mnie podziękować, to możecie to zrobić kciukiem w górę albo postawić mi kawkę. Link w opisie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w nowych odcinkach. Pa!